be tiŋa di ku paai suhupiɛlli zuɣu to nyin bolim binshɛɣu shɛli a ni bɔra din ku yɛn paligi nyin ŋun ʒiya ŋɔ suhupiɛlli ka bia maa nyɛ suhudoo. Domin a ni zaŋ hali shɛli yuugi n-ta kpalibu maa, di bi ŋmani ka nini dɔɣi ba. Binshɛɣu n-kani dunia yaaŋa zuɣu n-lan yɛn paligi n suhu nti paai ni n nya suhupiɛlli a nini doo zuɣu. A mi paɣa nya ka nyɛ a yidana ka a ŋma ʒiri ni a yuma kani a nyɛvili, bɔ lee tali ka a ti ti ku tima na ti vaana ka di pa nyɛ di puuni. Di zuɣu a yi bi kpuɣi puli, a ku lan wum nyaɣisim. A yi bi dɔɣi bia m-pa ti paɣiya zuɣu, a ku lan wum nyaɣisim. Dama Naawuni domi a ti ma zaɣ yino, dama Naawuni n-suhir a ni a paɣi ma shɛli di ko n-nyɛ binshɛɣu din ni tooi ba ma shili yili ŋɔ ka n yi daa bi kari ma. N jeli n bi bala n jeli a ma yɛli n bori o but o jema o jema because o ni bori o naan dɔɣi pahi zuɣu.